Pini nelitum Akashvani Diphu ahin pen Thangthang 15 arni lake pirthe adang ta nonke chinilo, Karbi Riso Nimso Rong Aje mate KYF katalon kecheng arni. Lasi pini nelitum ahin pen dak Taralangso nanghumri vangsi Taralangso Karbi People Hall KCS along an nanghumrilo. Pini lake kechengsi arni apotsi pining labangso arong aje mate bangso festival along kopi kosonsi keklem kedam ha kecheng pen non pining 51 angdeng an laso aputhak netum chingki chethan ponji. Lasi aphrangsi Karbi Jutang Asong mate KCS ameiphu Sar Chandra Singh Kro ahin pensi netum chingki chethan ponpo. Tangte sar, nangli ahin pen ha kecheng pen non 51 angdeng an labangso arong aje kepachun aputhak nangli rat aphan than pon ikji ma? 51 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje pini Thangthang achiklo niphai 15 arni pini pen cheng ponpo. Pini ke kecheng pu ke pini abangke thangnat thang ave, seta pini abangke mo arni tili baji 2 pen tangte havar amei atum vangpo. Si la havar amei amirjeng atum aphan kedeng arni lo. Pen aning sam porphai 5 lo pulo tangte mirjeng atum kedo aboha ingpu ponpo. Lason thakthak si ladak isi abangke krung kangsai atum aphan kapanong lapen mirjeng atum kapanong isi ahemtun tame ingpu ponji. Lasi pini pen kecheng ponji labangso 51 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje klar pen kepachun ponji along Karbi akhei pu-an dak dhorom lapen rat chari pu chi-ure pin pen Karbi tangte Karbi pu ning isi dosi methang akhei apindeng sumpot nangchingthang pen alir along nangpidunji aphansi neli meiphu ahin choningri ponlo. Lapen anpar sitame la rong aje esek saru sarhang lapen ove kimi kadokave atum aphan nening aklong pen kachiningri ke lahenlo. La rong aje esek araki ahormu remre pin pen itum ingthirjir pen le labangso 51 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje archo talon pon lonang, labangso akemang along bangphutin ta Karbi ta nangcherap nangchitudun bosi ningthe parlo. Choro parpiklo sar, nangli labangso ajai mek aputhak klardak pen rat atum aphan kethan pon thek apot. Tangte non puthot chingki pon thunang lake Sar Bidya Sing Rongpi, alangli ke Karbi Jutang Asong mate KCS along akong chunbang lo. Lasi alangli ahin pen le puthot chingki pon thunang. Tangte sar, nangli tame pini ke kechengsi 51 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje ke kecheng lo. Lasi tangte rejo karjo rat aphan nangli ha kecheng pen non an kacheprek aputhak nanglitum keklem kedam la-an ajak kedi angbong kesung keboi pen chenglok laso aputhak nangli than pon ikji ma? Kardom. Jasemet pet ke itum kadokave chinilo, la non Karbi Riso Nimso Rong Aje, la amahang kethe ke ningkan 994 aningkan lo. Lapen ke ilitum choro nangji, halaso itum aphan ke japon, Karbi akhei pakachinghon, Karbi alam ajutang jubat, pini sumpot pakachinghon, akhei Rohinghi, lapen ajirpo atum, Selun Setimung atum, lapen Jona Sing Terang, non alang chevoi lo, alanglitum kadokave chelangsi itum aphan ason pangcheng pilo. Si alangtum ke pangcheng, neli kemathadun alam abang lahelo, alangtum abang Karbi akhei reng nangji pulo tangte ilitum elam eki do nangji, ajutang jubat do nangji, apindeng sumpot do nangji, aron atang do nangji pu la. Lapen ako ilitum methang lun barim, kan barim lahai ta ingcho nangji. Jongsi ilitum si lahai klemkle pulo tangte, itum Karbi akhei mo aphi Karbi akhei pu kachipudun sungkrungji. Laso pusi laso adim avarsai kosonlo kelongpo pusi alangtum kachingvai si laso Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival pulo kecheng ke. Si laso apor atum senglo. Lasi lake isi ahongjai kipilo laso pachingthurji aphan. Lalo, lasi neli bihek ahut ningkan 1966 aningkan lo masi neli ke kedun kechenglo. Halaso pen lapu chepate dun chenglo, Dengaon Samson Sing Ingti Memorial Club pen. Lapen halaso pen along tin penang aningkan an do ke club pensi ason kachepate te. Aphi thuchi lo la 1992 aningkan along pen lo bon. Si club ke aphi ong aphai ong ong lo pu pusi non abang ke isi lason havar amei senglo na, laso havar amei pen le chepate nang pulo, lasonsi havar amei latum seng chenglo. Lapen laso aphi along tin ponver mute, elong bak bivet lo pulo tangte, itum laso adim kepangcho pen ajat pen mo aphi ladak isi jutang jubat itum lun lam laso pangcho adim lo ahemtun lo puson dopo pu mathasi. Laso angbong itum keja atum alangtum mathasi ladak Karbi People Hall pu selam pilo, lasi dak Taralangso alongsi ningkan 1994, tame 1994 aningkan pen ke daksi permanently daksi klembomlo. Lalo. Lasi kecheprek lahelo, halaso ke alongtin si ilitum pu keponlo mati dei ho. Adim adim si pon pachelar voilo. Seta 94 aningkan pen abangke daksi permanent bilo. Kalang. Lalo halaso ke ako club pensi keklem, non aphi abangke havar amei pensi klemlo. Lapen isi thedung lahelo, si neli theklong. Laso Rong Aje kecheng ahut along abangke Karbi jasemet pet apindeng sumpot halaso ke avepinlo. Ahokpet pulo tangte, Karbipi amethang atum ta Karbi pindeng sumpot kachingthang ta katherak anta dolo. Lapen bang akhei atum aphan itum kachingthang ninghang atum aphan ta padun longle, pachingthang longle ta dolo. School along ta aphrang nelitum ta pholo. Itum ke Karbi also an abangke pini pekok enangpo pupo. Hala school authority atum kroidet atum ta do. Kalang. Lahai lahai jo. Lasi lahai pen non abangke la jasemet pet pela pindeng sumpot ahin abangke penang chingthurlo pusi neli matha, non abangke itum pindeng sumpot kelang menai lo ma pu matha meme. Ilitum lapu Inglong aso atum angbong seta pen dak Assam alongri kedong angbong atum seta itum pindeng sumpot kemenai lo pusi neli matha. Lapen ke isi abangke itum alam aki penanglo, itum ajutang jubat, itum lun temo, la lun barim kan barim kangbo si ke-onglo. Kalang. Lasi lahai itum laso ajoine pen ri tarlip longlo, lapen latum apa itum konane seke pipon ma jat bomlo. Non ke ilitum la kangbo rangrang ate itum ri thu-et si non abangke Karbi ajutang lo, Karbi akan barim, Karbi alun barim, Karbi apindeng sumpot ason tin ta itum manu ke kangcho si kedolo, bang akhei atum mate itum si lit chong non abangke. Kalang. Lasi isi ningkan arong abang lahelo, laso Rong Aje non itum ke ningkan 51 lo, non ke itum abangke lason amen chethap chengpo. Lasi laso ahormu bang akhei atum non dak hom angbong do phrong atum hom longri de Assamese atum pusita non itum lo senang sel itum senang naklo. Kalang. Atum ta non senang pangcheng dun. Kalang. Kaprek la akhei ke-ong pu tahai dei. Akhei amen pupu le heng. Ta itum lo senang sel itum senang atum kosonsi theklo si itum ta non senang sel lang itum ta non senang pangcheng la. Lasi nangtum chinthai po. Dak itum kedo-an la Inglong aso atum an seta non si alangtum ta la kopine jutang asong kacheseng si alangtum si. Kalang, kalang. Tolo hala amethang alam chethekthip pin akhei atum ta do. Latum ta non abangke amethang atum ta alam aki do atum ta jutang jubat do atum ta pindeng sumpot do pu non si latum ta kachiri si ako kecheng thulo atum. Kalang. Lale itum abangke ningkan 50 le si penang kachingthur dolo mati dei. Kalang. Lale heng. Lapen non laso angbong ko isi kethan meme alam lahelo. Ilitum abangke Karbi tangte Karbi pulo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen apara. Konat Karbi kedo, latum aphan ta itum abangke Karbi pu atum aning pachematha nangpo. Kalang. Halatum ta itum alam nangpachali nangpo, itum apindeng sumpot nangpendun nangpo pu. Itum akekan barim, itum alun barim heihui nangpachali nangpo pusi itum kethik lo mati dei. Amatsi Karbi Anglong lapen Punijang Karbi Anglong pen angtan anta itum konat Karbi kedo itum ke havar mecheng dam laplo. Kalang. Lale non longni longthom ta lang itum pulo. Isi abangke Arunachal seng nanglang. Amutu chetong damlo. Seta hala havar me abang seng longlang. Lapen Lakhimpur ason dolang, Nagaland ason dolang. Anta itum seng dam thu nanglang. Lale. Lasi laso angbong isi ningkan arong meme alam lapulo. Dumra along Karbi atum ke Assam ke methang alam chethek lang. Ta latum ta non ke itum alongsi nangchal dolo. Itum ateng si, puna nangklem si. Non ke itum alam ta lapu pada charju thek an si kedolo. Lapen isi abang Morigaon atum abangke, latum abangke alam ta avelo, latum ke ki avelo, apindeng sumpot avelo, ajutang jubat avelo, kekan anta avelo, alun barim avelo, kan barim avelo. Oh. Halatum abang ta non abangke pelo netum ta Karbi pulo so aning ke non ke itum ha chiki ves, da itum havar mecheng dam dolo mati dei. Amatsi atum ta non ke itum ke Karbi le ho pu. Mane ma me chelar dun phak atum ta, akur chelar phak atum ta, oh, pu, pu. Ako methang akur Karbi na ako kechitok kecheng. Non ladak ningkan thomphli pho nangdunlo, itum along dei, latum ta, oi, netum ta Karbi lo pusi. Non ke amethang alam avepin pu ta latum ke non ke itum ateng nangchali aphansi kebor-ilo. Kalang, kalang. Netum ta Karbi pu aning van dei. Si lahai lo kechelar he jo. Kalang. Lasi laso kechelar abang lelo, lasi itum aphan matha pute laso arong aje nangbipi kok abangke aron ta keraplo bon lapen hala itum halaso a-leader atum Roy Enghi punon, Jonas Singh Terang punon, Lunse Timung punon, la Lawrence Teron punon. Do penang atum nangke kechevoi atum dolo, pechevoi atum dolang bede ni. Kalang. Alangtum kejapon ke arnam si itum aphan Karbi akhei aphan ta. Nangkemathalo si alangtum aning tin ason palo choksi itum Karbi aphan nangkerailo pusi neke matha. Kalang. Lale. Alangtum japon pensi ta avedet ke mati di. Avedet. Lale jo. Lasi lahelo. Lasi non ningkan 51 lo, lapen laso ateng si klembom nangpo, lapen non itum akimi non kevangji ningkan kethom aphan ta kimi, laso executive committee seng-etlo, lasi alangtum aphan ta ningthelo. Non itum koson ma keklem dam laso ateng si klem si anso si itum keklem pon, akaman ta alangtum klem pon thupo. Kalang. Lapen laso ateng si anso si ako Karbi ajutang jubat lun lam pindeng so pachan ponpo pusi ningthelo, lapen choningri ponlo. Kalang. Lapen aphisi neli choningri kangtung lahelo, Karbi Rong Aje abangke methang Rong Aje lo, apotsi Karbi akhei konoma kedo hadak vangsi nangchetongdun nang, itum laso Rong Aje arong along pidun aphan nangcherap chetongdun nang pusi neli chiningri. Lapen jasemet pet bang kaprek akhei atum do pu ta halatum anta itum van nangji. Lale jo. Kalang. Itum akhei bethang nang. Lahelo. Mepik alam lo sir. Tangte sir, pining la 51 angdeng ilitum Rong Aje katalon along ko-an ahavar amei aphansi phapon lo lapen ko-an ahavar amei atumsi dak nangchetongdunji, la tame nangli rat aphan thanji ma sir? Itum havar amei ke non ke 33 dolo. Oh. So 33 atum ke vang-et nangpo. Non ta bang vangji aphansi sob birta chipi bom le. Kalang. Vang nangpo. Lapen akaprek abangke alangtum aphan abangke itum ke son amen sung thek dal mati di. Si chunri thek chot le he. Lasi nangtum ta vang nang, itum aphan dak nanglangdunsi, monit nangchepongdunsi, itum aphan aning klem atum aphan aning aprungdun nangji. Kalang. Mepik alam lo sir. Tangte akaprek angtan pen, lason pine thekser thekser, pine resource person tang lapen pine lunsepo lunsepi tame lason angtan pen lason kehang tame do ma sir? Netum kehang aphan bor-ilo hedi. Amatsi non mata chokchelang, netum Bollywood pen ta van nang pusi chingki le, chingki bom bon. Lapen hala angtan areng lo atum ta aphan ta chuning son thak van aphan bor-i nang pu le he, la ta bor-ilo, si la ta confirm long alang. Si long pu ta atum ha kejut sian si vang thai lo he. Kalang. Lapen songbong itum governor atum aphan chohanglo. Assam governor apar avedet pulo, lapen ke Chhattisgarh governor do la Assam asor le he. Alangphan ta chohang, alangli vang pusi arjulo. Lapen son athak kaprek ke helo atum ke nangkejut atum ke doji. Kaprek adet pen ta doji, homang bong pen ta doji, penang atum lo si kedo athak de mati pitha putu pu atum penang do. Lasi lale. Laso pen penang chethang lo bon, kita, lala. Mepik alam lo sir. Lasi chelangnamlo pulo tangte itum aphrang pen ke non abangke pirthe adang ke kethenei arong aje pusi hoklo, lake nanglitum kachepaduk pen ale lo lapen ilitum Karbi ajutang jubat ta non abangke kachingjok thulo pule itum kroithu nang. Lasi rejo karju arat atum tame labangso arong aje along nangkelang nangkacheto alir alon nangpidunpo pule ilitum kroipon nang sir. Oi, oi, choro lo. Tangte non nelidung kehai Sorot Bey, alangli ke kong kangsai abang, lasi alangli pen le chingki chethan lonang. Kechengsi karju alangliphan lapuson lo. Pining ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon arni, kopipi ahavar lapen konatnat ahavar pensi nangli kangsai abang, lapen kopipi asai ingdeng doma laso aputhak nangli than pachini tha. Lalo, non la ingdeng 51 Karbi Youth Festival laso along kachepate ponlokji si kadokave pen son 43 sose ason amung do. Lasi la son 43 kachepate pon along pen nelitum kangsai abangphu Karbi Anglong adang bithe pen nelitum kachepangrum pon bang 159 do. Lasi la bang 159, laso kangsai abang atum an abangke ilitum a-Karbi Anglong pen anpar angtan pen ta do, Meghalaya pen ta do, lapen Umrongso pen ta do, lapen ke Biswanath Chariali pen ta do, lapen hala Dumra ahavar, Sonapur along pen ta do. Lasi kadokave atum Karbi Anglong atok anu pen ta dolo, lapen ke la havar amei pen sitame bang aning kachethe pame pame atumsi aphrang pen ta havar amei along pen ta sonsi nangchetoidun dolo. Lapen anparta kedamtang Sertalin aningkan apharman laso kapanong pen nelitum kangsai abangphu atum ardi dojot nangji pu kamatha mek, laso asai kedeng pen nelitum chingvai kachethan kachemum krungsai ason nelitum do. Te halaso along pen ta nelitum judge kenangsot alangli apun achak kedo atum aphan nelitum penanglo. Lasi lahai Hamren le punon, Jengkha le punon, Dongkamukam le punon, Dokmoka le punon, Jirikinding le punon, Amri le punon, Chinthong le punon, Bapun Nilip ahavar le punon, Socheng Dhenta le punon, lason thaksi along tin pen ta nelitum bang thom bang phli, bang thom bang phli, bang thom bang phli lason abangke do-ik lo. Lasi nelitum non kevangji ingdeng 51 laso kachepate along kangsai ponji abang ta arjang phun arjang vet pensi nelitum dampo pu ning chethelo, anpen chun pame pu ning chethesi nanglitum aphan nelitum ahin pen la judge abitung, la kangsaidun abitung pen nelitum nanglitum aphan nangli pachinilo. Lapen la non ingdeng 51 laso katalon ponji ahut nelitum kangkrung kangsai kangchap along kechokche kelele sitame nanglitum nangpakengdunpo pusi ning thelo. Lapen nanglitum kadokave Karbi Anglong arat atum aphan ta nelitum along nangcherapdunji aphan lapen ke ason athak ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen nangcherapdunji aphan riso ejang kebi kethe sarpi sarpo Chinthong Ronghang recho kethe keding kadokave anta nangchetudun petji aphan nelitum la kangsai abitung pen nangli choningrilo. Puthot nelidung Publicity Secretary Sar Hingchong Tisso, alangliphan puthot chingki chethan ponlonang. Pining asai angdeng pachethang aputhak, ko-an asai angdeng si kedeng pon ma, laso aputhak si alangliphan arju pon. Aphrangsi kardom pajirlo. Nelitum kepachethang ahin abangke kedamtang arni pen pachethang bomlo, pen non anta pachethang pon bomlo. Lasonsi aphrangsi kardom pajirlo. Nelitum pachethang ahin mate non la 51 angdeng aphan kedamtang arni pen nelitum pachethang bomlo. Jursemet ke ardi piklong ke nelitum social media ahin, lasonsi nelitum Facebook page, Instagram, Twitter, lapen website along, lapen hong setame nelitum tar pangthek pensi pachinilo, pirthe adang 51 angdeng apharman nelitum pining aningkan ke arong aje abolon lason helo pu abang nelitum pachethang pon bomlo. Pen social media ahin le langdam puta nelitum Facebook arnivangsi komat ko-an bang ko-ansi kelang laso apot lang pon bom. Labangke ni 28 mate ni 10 apharman ason report nanglele. Non amat nelitum along lakh 6, lakh 7 monit website along nanglangdun bom. Pen ladak Karbi Youth Festival aputhak nang-arjudun bom, nanglangdun bom. Pen non kedamtang kepachethang ajok penang an hong pen Delhi pen Uttar Pradesh, Mumbai, sonsi North part lapen South pen setame pen North East apart angkang pen setame penang an YouTubers atum abangke nanglelo, pen nangleji penap penapdik. Lasonsi lata isi kepachethang ahin ke pachini apotsi alanglitum nang-arjulongsi vang ringtilo. Lasonsi dak Karbi Anglong media punon, YouTubers punon nelitum kachiningri ateng pen penang an nangcherap nangchetodunlo lapen nangpachethang pidunlo. Choro parlo, nangli lapuson radio karju arat aphan than pachini apot. Non puthot inut abangphu aphan neli arju pon ikpo. Nangli men lapen nangli konat ahavar pen nangkevang neli laso aputhak radio karju arat aphan than pachini ka. Neli kevang ke Den Arong pen, Den Arong ahavar pensi neli kevang, neli men ke Mohendro Ingti, neli ladak kacherapdun ke Kangsai song alongsi neli kacherapdun, athe Fox lapen abarim, akelun, akekan, lapen Rinong Chingdi, Heno Hikikan, lapen hula Uve Lun Bong Oi, lahai lun alongsi neli ingsaidun bom. Penang setame lasonsi neliphan Rongketong, Bong Oi alun, lapen Rinong Chingdi akekan, Nimso Kirung akekan, lahai alongsi neliphan nangpatang ponji pusi kipu. Seta neli Chief Judge atum pen, mate Kangsai asong atum pen neliphan nangpachetak telang jo. Lasi neli la abarim alongsi neli aningkanvang ta song thaksi cherapdun ikbom. Choro parlo, nangli lapuson than pachini thekpo. Tangte non puthot pini ladak Rong Aje along kevang ani atum tame do, lasi non puthot ani atum pensi chingki than ponpo. Tangte ni nangli ke konat ahin pensi kevang, lapen dak Rong Aje along kopi asai kacherapdunji aphansi nangli kevanglo ni, nangli than ponji ma? Kardom, neli men Sangpi Jina Lekthepi, neli Arnam Langpi havar me pensi kevang, lapen neli ladak non Taralangso jutang aklam along nangkepaledun ke lasonlo, neli aningkan ningkan sitame, neli thang thekthe sitame, neli thekthe ajat abon sitame, neli jutang lame lamchong kachinghonpik ajoine neli kacharlidun ason pen aningkanvang sitame neli angthun plutple pin pen neli klemdamdunbom. Lason dak thangsi klembom vangbom pen pining an abangke non hetjong ladak kepado Chongmaipi along neli sitame non hetjong ladak Taralangso jutang aklam along kepadopon Chongmaipi along bangphu kangvai along neli sitame chepatedunlo, kilik along laso along neli sitame haidunchit. Kadokave jirpi jirpo lapen kethe keding bang neliphan nangkanghon pon pen, nelitum Arnam Langpi havar aphan nangkanghon pon pen ajok neliphan sitame bangso kilik along nangpa-un ponlo. Lasi non abangke neli pen kechengsi pining neli tiripi pu ahin pen neli sitame labangso jutang aphan keklemdun along ke neli kopai pusi neli chipulo. Lasi pining abangke aningkanvang ta klemdunlo, bonsitame pining abangke neli tiripi alongsi thek an un an abangke keklemdunji, kacharlidun momo neli osomar kadokave jirpi jirpo aphan sitame neli ta kachethandun longji aphan lasonsi neli ta tiripi atum along kacharlidunji aphansi neli ladak jutang aklam along pini pen an neli nangpaledunlo lapen neliphan adeng nangkepi lake Singmirjeng achatai along. Lasi ladak abangke nelitum sitame un an abangke keklem kacherapdunji lapen kacharlidunji aphansi neli ta bor-ipo pusi pini neli laso jutang aklam along nangpaledun iklo. Choro parpiklo ni.